Jing hrơi anai mơi kơ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơi ƀuh kơsem lăng ră anai kơ mơi kiăng mơđung tơlơi ră ruai. Yua lu ană ƀuôn sang ta lĕ dŏ đing, lĕ ta abih bang lĕ bruă kơ arăng mơdơi, lĕ arăng ƀu lăng ôh kơ bruă kơ tơlơi phiăn tơlơi đaŏ, lĕ wơ̆t kơ tơlơi geh gal ană mơnuih. Anŭn hlâo mơi kơčưm anai lĕ met wa ah, mơi bơni abih bang ta ih kơsem lăng, ƀing ih hmâo tơm ƀiă mơnit mông kơsem lăng kơ tơlơi kơ mơi lĕ. Blung hlâo bơni abih bang, mơi hơ̆k mơak, sĭt nik mơi ruă ruai đa kâo tŭm nŭm ôh. Yua lu ayŏng adơi plơi pla ta đa ƀing dŏ anih ta jĕ, bình luận kơ mơi. Hiư̆m pă lĕ ƀing ih ruai ka ƀu tŭm ôh. Leh anŭn ƀiă mông đôč. Yua ka thâo kŏ kŭ ôh. Anŭn khăp pap yơh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah, kơ mơi yơh lĕ anŭn lĕ tŭ ñu hmâo mơnit mông ñu. Mơi pơčah đa lĕ anŭn 10 mơnit, đa 15 mơnit, đa 12 mơnit, đa 11 mơnit đôč. Tui hluai kơ mơ̆ng khung anai arăng brơi mơdah tơ anŭn. Tơdah ngă dlông anai lĕ ñu ƀu hmâo mông mơnit ôh, ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi Yuan pia quy định ñu mơjưh tơ anŭn. Yua anŭn tơlơi YouTube anŭn ƀu djơ̆ abih bang ta tui ngă ôh. Ta mă bruă anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn ñu brơi. Tơdah ih mă bruă ƀu djơ̆ ôh kơ tơlơi phiăn kơ ñu lĕ jing arăng ƀu brơi ih mŭt mơ̆ng tơpul mă bruă mơ̆ng YouTube ôh. Ră anai ta ƀuh lu mơnuih thâo kơ tơlơi ngă YouTube, ƀôdah Facebook, ƀôdah YouTube. Lu mơnuih. Samơ̆ mơ̆ng yua ƀiă mơnuih đôč arăng tŭ ơm bĭt, mă bruă mĭt lĕ tui mă truyền thông ƀôdah anai dih. Arăng ngă ih ƀuh kơ tơlơi ñu ngă anŭn arăng hĭ kuai ngui đa mŭt YouTube mơ̆n. Samơ̆ mŭt YouTube lĕ ñu hmâo hệ thống ôh, ñu ngă tui lĕ ñu kiăng ngă đa hơtŏh, đa dlao, đa lŭm ta tơlơi soh sat yơh ñu đăng đĭ. Samơ̆ tơlơi anŭn hiư̆m pă ñu arăng cung cấp toàn thế giới ƀu hmâo ôh, arăng cung cấp kơnơ̆ng kơ mạng kơ ñu pô, ƀôdah ha čô, dua čô bạn bè ñu, ring kah kơ ñu đôč yơh. Samơ̆ tơdah ih mă bruă djơ̆ mơ̆ng ñu yua truyền thông ñu lĕ, hiư̆m pă ñu hmâo tơlơi phiăn. Ñu yua luật YouTube ñu anŭn, ih ƀu dưi hơtŏh arăng anai. Ih ƀu dưi kơ̆t rup tơ Yuan pia hơ hang anŭn ih ƀu dưi mơdah ôh. Rup dŏ mơ̆ng hlŭn ƀôdah rup kơ̆t ƀu dưi ôh. Yua kơ̆t lĕ mơ̆ng luật YouTube ñu anŭn yơh. Kiaŏ ih ruă ruai kơnơ̆ng hăng tơlơi tơpă hăng tơlơi klă hăng tơlơi djơ̆ đôč, ih ƀu dưi xuyên tạc, ih kăn dưi mă tơlơi soh pô anai pơkĕp pô dih, mă tơlơi soh pơkĕp pô dih ôh. Yua anŭn kơ mơi ruă ruai lu cộng sản ñu lĕ kơ mơi lĕ mơi hiăp ƀlŏr, bóp méo sự thật. Tơdah bóp méo sự thật ñu mơi hmâo tơlơi dưi lĕ. Yua dah mơi abih bang bruă mơi mă bruă mơ̆ng truyền thông anai lĕ. Yua rĭm hrơi arăng kiểm duyệt kơ tơlơi mơi ruă ruai, ƀôdah tơlơi mơi mơdah lŭm ta, ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn mông anai kơ mơi kiăng tă mơtăn hăng tơlơi mơđung mơthưr kơ tơlơi mơi tơlơi pơhing anai Jrai New Free, bơni abih bang mơi hlâo kơ mơi lĕ anai lĕ. Jing ta ƀuh phúc trình arăng mơdah kơ Yuan anai. Yua kơ dah ñu lĕ rơngai kơ tơlơi đaŏ laih. Yua hiư̆m pă ñu dŏ ngă kơpĭ kơpet. Leh krư̆ ayŏng adơi ta, leh lŭm ta wơ̆t kơ tơlơi lŏn ala, wơ̆t kơ sang dŏ, wơ̆t kơ phung mơnuih ană ƀuôn sang Đêga ta. Yua dah kơ ñu ƀu hmâo brơi tơlơi rơngai, tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ta ôh. Anŭn mơi dŏ anai anai mơi dưi ngă, tơdah mơi dŏ lŏn čar Việt Nam mơi ƀu dưi dah ôh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn mơi dŏ anai lu ayŏng adơi. Hiư̆m pă kơnuk kơna Yuan ñu lĕ mơ̆ kơ mơi, tơdah gih hmâo tơlơi dưi, gih khĭn, gih klĕ pơ anai, hiăp pơ anai kơ dưi. Anŭn tơlơi ñu hiăp hiư̆m pă, ñu lăk kơ mơi mluk pơmă. Tơpul ană ih, ih kiăng nao hrăm hră. Djơ̆ mơ̆ ană ih tơkeng mơ̆ng sang ih brơi ñu hrăm gŭ soi, hmâo. Ih khŏm brơi ñu tơbiă pơngiao kah ñu thâo hrăm hră. Kơ mơi kơ msĕ mơ̆n. Mơi kiăng ngă bruă kơđi čar. Ƀuh arăng tơjuă sang anŏ tơjuă, mơi tơbiă pơngiao. Thâo pơhiăp. Anŭn kah arăng ƀuh arăng nao pơkrao pơ kơ ta. Tơ ih dŏ pơ sang arăng krư̆, krư̆ mơ̆ng anai či ƀai nao hrăm. Leh či ƀai či hiăp. Ih hiăp anŭn amĭ ama ih taih ih, čăm biêng ih, mơtô ayŏng adơi ih, hil ih, ƀuh ih nao pơngiao yơh. Yua anŭn tơlơi phiăn arăng mă bruă. Ngă hma pơdai, msĕ mơ̆n. Ih kiăng hmâo ƀơ̆ng ih tơbiă pơngiao ih či hma. Hmâo ƀơ̆ng yơh. Ih hmâo phung găp lu, ih tơbiă hyu plơi dih, bruă plơi anai kah ih hmâo phung găp lu. Bruă kơđi čar hmâo pha ria anŭn mơ̆n. Yua anŭn ƀing cộng sản anai lĕ ñu mluk kơ, ñu lợi dụng tơlơi hiăp ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta mơ̆n, pơčut tăng tơpul. Samơ̆ mơi hmâo lĕ luh tơ ñu ôh. Anŭn kơ mơi hlâo kơ mơđung tơlơi yit lĕ anai met wa ah. Kơ tơlơi phúc trình, kơ tơlơi ñu yap bốn thượng nghị sĩ kêu gọi ñu yua lồng ghép nhân quyền trong tất cả cuộc đối thoại với Việt Nam. Anŭn yua hơget ñu pơčah tơ anŭn lĕ, yua dah kiăng iâu abih bang hăng tơpul mă bruă pă tơpul. Mă bruă kơ mơdah kơ tơlơi soh Yuan. Leh dơ̆ng hiư̆m pă ñu dah kơ lĕ tơlơi yit lĕ anai, mơi brơi ih sem lăng ƀiă video mơ̆n. Biển Đông Hoa Kỳ chính thức công bố phúc trình thường niên năm 2023 về tình hình tự do tôn giáo trên toàn thế giới, trong đó có phần về Việt Nam. Đối với Việt Nam, phúc trình của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ nhắc lại, dù hiến pháp nước này quy định rõ mọi Yua anŭn kơ tơlơi phúc trình ñu lĕ ñu mơ̆ng 2023 dih. Lĕ truh ră anai lĕ ƀu hmâo kết quả ôh tui ñu, ñu mơdah kơ arăng anŭn. Anŭn anai ră anai kơmơi brơi hmư̆ lĕ kơ tơlơi yet lĕ arăng mơdah anai. Công dân đều có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo. Luật lại cho phép chính phủ kiểm soát đáng kể việc hành đạo, cũng như có những điều khoản mơ hồ cho phép hạn chế quyền tự do tôn giáo theo lý do an ninh quốc gia, đoàn kết dân tộc. Giới chức địa phương được phép đưa ra những quyết định võ đoán về yêu cầu đăng ký và công nhận đối với những nhóm tôn giáo hoặc nơi thờ phượng mới. Phúc trình ghi nhận. Đây là phúc trình ghi nhận, ta lĕ tự do tôn giáo, ñu ƀai tôn giáo ta mơ̆n mĕt wa ta ƀôn sang. Ta ƀuh lĕ, ñu mơčrang nao kơ tơlơi ană ƀôn sang nao kơ hrup trah anai yơh. Samơ̆ tôn giáo anŭn, anŭn ƀu hmâo soh ñu yơh, anŭn abih bang wơ̆t Tin Lành tôn giáo mơ̆n yơh, Phật giáo lĕ tôn giáo mơ̆n yơh. Samơ̆ ră anai ñu mơčrang brơi kơ bruă ană ƀôn sang kơ đảng ñu tŭ ơ anŭn. Čuh ñang ngă Phật. Samơ̆ ñu mơčrang kơ tơlơi đaŏ ñu ană ƀôn sang arăng đột kâo hơnai lĕ. Về nhân quyền tôn giáo, Tây Nguyên Trung Phần anŭn lĕ, kơ tơlơi kual hơjăn. Ñu mơčrang, ñu mơčrang ƀing anai yơh, ñu mơ̆ brơi sem lăng. Nhận có hai tổ chức tôn giáo mới được cơ quan chức năng Việt Nam công nhận sau hơn 4 năm không có công nhận mới nào. Phúc trình của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ dẫn lại báo cáo của các tổ chức phi chính phủ, NGOs, và các tín hữu về những trường hợp giới chức nhà nước xâm phạm thể lý tín đồ các nhóm tôn giáo thiểu số, đặc biệt người sắc tộc tại Tây Anŭn tơlơi tôn giáo anai ƀuh, tôn giáo anai lĕ ñu ƀu brơi ôh. Laih anŭn črang tôn giáo ñu brơi hiư̆m pă. Brơi anai ƀing kơkuh rup Phật dih, čuh ñang anai dih yơh. Kơ tơlơi tôn giáo ñu anŭn mơ̆n ƀă. Yua anŭn tơlơi tŭm klŏm kơmơi kiăng tăm tăn tơlơi yet lĕ. Phúc trình ñu hơnai lĕ arăng ƀu tŭ ơ ôh, arăng lăm rah hĭ. Hmâo yua ƀun pă tơpul, yua ƀun thượng nghị sĩ anai. Tố cáo ƀing gah tơpul EU mơ̆ mơdah đĭ kơ abih bang bruă hơdră kơ jơngă. Laih dơ̆ng lu kơ tơlơi ñu kơpĭ pet kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Laih lu tơpul mơ̆ ñik kơ ñu ră anai. Anŭn tơlơi phúc trình ñu anai lĕ ƀu hmâo pô hlơi ñŭn ôh. Anŭn yơh ta ƀuh hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip mơ̆ng anai pơ anăp. Tự do hiư̆m pă arăng pia tự do. Ñu brơi kơ tự do, tự do kiăng kơ đảng kơ ñu. Mơi ruă ruai lu wơ̆t laih kơ tơlơi anai. Yua kơ tơlơi anŭn anai ta ƀuh laih tơlơi čar arăng ƀuh, arăng mơdĕč, arăng mơdah kơ bruă kơ ñu ngă, ñu ƀu hmư̆ kơ arăng ôh, ñu ngă tui hluai kơ ñu kiăng. Laih dơ̆ng ta ƀu thâo ôh hơdră mơ̆ng anai pơ anăp tui ta kơsem lăng ră anai lĕ Mi ƀu rơi ñu laih, Mi tơlơi kơ ñu laih, Mi ƀu kiăng čup kơ ñu ôh. Laih kơ ñu dơ̆ng kiăng Mi hơnai. Abih, trong anai ƀu kơ đảng kơ ñu lĕ pô dih, ñom dih, ñu iâu djăp anih tăm yơh. Kiăng pơƀut kơ ñu mŭt amăng tơpul mă bruă. Laih dơ̆ng kiăng djru, tơ ñu kiăng hmâo kông ngăn anai dih. Pơ arăng kiăng djru kông ngăn ñu pơ rào cản kơ ñu, kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền tôn giáo ở Tây Nguyên Trung Phần anai yơh. Laih dơ̆ng, abih bang ñu tŭ krư̆, tŭ čăm piêng, lu mơta, arăng ƀuh phúc trình arăng mơdah kơ ñu lĕ. Ñu thâo ñu ƀu trả lời kơ arăng. Pơ phúc trình ñu gửi kơ arăng lĕ tự do thông tin, tự do báo chí, tự do lập hội, hmâo laih ñu lĕ. Samơ̆ arăng đối chiếu hăng phúc trình kơ ñu kơ ră mơar kơ ñu ngă. Tơm ană ƀôn sang tố cáo anai dih, ană ƀôn sang hmâo video, hmâo rup. Anŭn arăng ƀu ƀơ̆ng ôh. Yua anŭn kơ ñu, ñu rŭng tăm yơh, ta ƀuh mơ̆ng thŭn anai. Tui ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi ñu rŭng, lĕ tŏp năng ñu ñik ñak ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ pơ Thái. Tŏp năng ñu plư, brơi kơnuk kơna ñu mơ̆ng Việt Nam dih. Brơi ană ƀôn sang dăng ta pô, brơi plư mă ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Thái anai. Wơ̆t ñik ƀing Mi tố cáo ƀing Mi dih. Laih lu mơta kơ ñu ngă tăm năng lĕ ñu áp đặt kơ ta lĕ mơnuih, wơ̆t mơnuih khủng bố ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ñu mĭn kiăng tui ñu, samơ̆ tơlơi ƀu djơ̆ mơsĕ tui ñu, tơlơi mơsĕ tơlơi ñu mĭn ôh. Yua hơdră arăng mă bruă ƀu djơ̆ tơlơi arăng lăng tơlơi thông tin một chiều ôh, arăng lăng thông tin đa chiều. Anŭn thông tin đa chiều ƀă, anŭn đa chiều hiư̆m pă, arăng lăng kơ anai ƀu djơ̆, djơ̆ dah arăng hmư̆ ƀing ñu anŭn. Jing hiư̆m pă arăng yap sa čô mơnuih phat kơđi. Anŭn arăng iâu laih ñu tơm dih một mặt, một mặt ba lời ngày mùng 8 anŭn. Tháng 7 2024 lĕ arăng nao pơ Thụy Sĩ ñu rơwơ dih. Arăng yap một mặt ba lời lĕ, ñu kăn thâo trả lời kơ arăng mơ̆n. Anŭn arăng ñu brơi phúc trình kơ arăng lĕ ñu ơ mai ngă hiam klă djăp abih lĕ ñu lĕ. Samơ̆ djăp abih lĕ yua kơ ñu dŏ krư̆. Lĕ đaŏ, lĕ yua kơ ñu dŏ mơñi ană ƀôn sang Đêga ta mă lŏn ala. Dŏ tŭ juă lĕ. Yua kơ lĕ ñu ƀu dŏ ôh ta jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn pă mơi brơi sem lăng tơlơi, ră tơlơi kơ tơ yua tôn giáo tại Việt Nam anai. Tây Nguyên và Tây Bắc. Dù không rõ những trường hợp được báo cáo như thế chỉ liên quan duy nhất đến niềm tin tôn giáo. Việt Nam tiếp tục bị Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đưa vào danh sách theo dõi đặc biệt vì can dự hoặc dung thứ cho những vi phạm nghiêm trọng về quyền tự do tôn giáo. Bộ Giáo dục Đào tạo Việt Nam vào chiều ngày 26 tháng 6 lên tiếng cho biết chưa nhận được báo cáo chính thức của Đại học Luật Hà Nội về việc đào tạo tiến sĩ thần tốc. Yua anŭn yơh, kơ tơlơi arăng tơkơn ñu lĕ kơ lĕ ngày 26 tháng 6, anŭn ka ƀu ƀuh ñu lĕ kơ lĕ ôh mơ̆ng ñu mơit arăng mơit hră kơ ñu ngày 26 tháng 6 anŭn. Kiăng lĕ kơ lĕ phúc trình kơ ruă ruê, lĕ tơ lĕ kơ lĕ kơ ruă ruê kơ tự do tôn giáo anŭn hiư̆m ƀơi lĕ. Anŭn ƀă. Yua anŭn ñu ƀu khĭn lĕ kơ lĕ arăng ôh, ta ƀuh mơ̆ng thŭn blan anai ñu ka đăp trả lời kơ arăng thư ngỏ kơ arăng ôh. Anŭn mơ̆ng anai kâo khăp pap pĭt mơ̆ng ƀă, hlâo mơi kơ čih tơlơi yơh lĕ. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang anai tơjĕ. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah lu hloh dơ̆ng. Tơlơi yơh lĕ, tơlơi truh rŭng kơ kơnuk Yuan, wơ̆t hăng anai anih čar tač rơngiao. Mơi hŏk mơak ih sem lăng mĕt wa. Bơni ră ƀă anih rơbŏk lơi.